إلا اللهم آمين. بسم الله. إياك نعبد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ший Даьла кхийла еза вай бусалба моллагӀа цхьан Даьлера дехар гонахьа дӀаэтта. لا إله إلا الله оалаш вай яьккхача Даьла ераш тӀарабаьнна маьл. Пайхамар деза дийца салават, шахӀадат доаллара, астагӀфируллахӀ алара, Къуръан аят дешара. Мичча бахьан долаш укх мажлисе Дала воштабенна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча Мухьаммад пайхамар, вай пайхамара балар. Дала къайле цӀена ирсина вай устаза Илсхаьрча Хьажийна балар. Даьла Элчан зарна боацача овлияаш шоайша тӀарикъат деш меттара устазашта балар. Даьла Элчан устаза кара гӀолла къахьдолча хана къинтӀера доаллача бусалба веший, моллагӀа хана син дегӀа балар. Оаш мел баланча вай балар, Дала вайгара ийша шийгара меттаваккхабаь, кхоачашбаь, луре совгӀатабаь, из мел волча кхоачаш. Дала Ӏазап яле, Ӏазапах йоаккхале, бала яле, балех хецале, бале Ӏазап йийса мулкал сов йоаккхале, даржа лакхваккхале. Даьлера къахетам, Элчангара шапаӀат, устазагара беркат, Къуръан, иман, шайх гӀолла онга вайга пайхамара умматага кхоачаш. Дала гешт. Эсала воацаш, кӀезига воацаш, дегӀан дола камаьрша волаш, моллагӀча хана цунна дӀатӀалатташ волха кийча волаш, иштта дика саг вар оаха цӀен-да. Из цӀен-да венначул тӀехьагӀа из лелалуш хьакхебар укх моллагӀча хана. Ший маьрцӀех хӀама оалийтаргдолаш яр яц. МаьрцӀа дика гӀулакх лаьцар оаха цхьа. Цхьа хӀама бицар. Ший маьрцӀа хьоамаш. Царех хӀама ала воаллаш, уж дика нах ба, уж соца дика ба уж аьнна. Иштта тешал де дӀаяхар ер ший маьрцӀех. Иштта саг яр ер. Укх нана Сумдик ший корта ма воацаш арахьа волча хана. Цо ший дезал хьакхебар иштта, ламаз долаш, марха долаш, бусалба нах хьакхебар. Сумдик тхо леха арадаьлча хана, са да, са даь-воша лаха-лаха, ший воша чу дӀадаккхар цу чу. Укхой, ноанахой, ноанахой, са ноанахой бар дай. Иштта дикача хьаяьнна саг я ер моллагӀа хана. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Тха даь кхоачара болча ноанахоша бар ер, Кастат, ераш Карца бахача хана, укх Яшатайпара, укхаза бехкача, со нийсвенна укх цӀагӀа, укхар кусам. Ламаз-марха кхы тӀехьа хургдий хьона аьнна, иззал чӀоагӀа динах саг яр ер. Чувахача сагал укхаза камаьрша а йолаш, кхы цхьаькха хургдий хьона. Цу Карца болаш бола нах бий, акхар кхоачара бараш, хийра бараш, акхар цӀагӀа латтар, укх сискала ераш сов камаьрша хилар бахьан долаш. Дала ялсмале ахлу йойла нах. Дала гешт долда, Даьла шоана массанена хьо. Дала мулк маьрша долда. Адам, ну, али иштта кхалпена. Хьамал яьккхача Дала гешт долда шун. Нах ца хилча, хӀама ца далац. МоллагӀа дий хьона, пайхамар бага хьаара мел, вай пайхамар бага хьаара мел даь хӀама, Дала дӀаала аьнна бага хьа йиш йолаш вац пайхамар. Е нах ца хилча, венна саг Ӏазапах хьалхавалар, ялсмале оттар, Дала дуӀан жоп лар хьагулдеш дац, Дала гешт долда шун машина. Дакъан тӀа дий хьона шовзткъа саг дӀаоттаргвац, цхьан сага жоп луш мара, аьннад пайхамара. Эшаш ба нах. Дакъан тӀа 100 саг дӀабаламзадац шоана цхьан. Са шапаӀат сага хьанал хиннад, аьннад пайхамара. Дала гешт долда шун. Дала ший духьа долда оаш мел леладер. Е моллагӀа хана. Са къонах мо саг я шоана, шуга ма хиннай. Хьакъ хӀама доастам йоацаш. Ламаз долаш, марха долаш. Эсала йоацаш. Хьан да, из Умаргири венначул тӀехьагӀа дезалца йиса-йиса. Дезал хьа ма кхебаьб юха. Вай пайхамара дий хьона, Ӏалайхи ссалату вассалам, зӀамига йолча хана мара тӀера дӀа а ваьлча, дезалца йиса-йиса, из дезал гал ца боалийташ, из дезал хьакхебаь кхалсаг я со е, иштта цхьатарра хургда-кх ялсмале, аьннад пайхамара. Дера аьнна. Иштта дӀачакхъяьлар шоана. ХӀанз тӀехьарча хана дий хьона давлени хӀама уйлаш, лазар леладар укхо. ХӀанз укхо дукха ха яьккхар больнице Ӏочуйига из дий хьона. Дала маьлехь долда шун, укхаза дий хьона, дийнахьа воагӀача, бийсанна воагӀача, сагӀа кхета моттиг я Шифауддин. Укхун бийсалой дӀадаккхар, дӀадаккхар. шоай сагӀа кхетар, шоай аьттув бар оаш хьадар, дий хьона, оаха дехар да шуга. Шоай йихи бусалба саг кашамаш дӀа ца хуле, чу а ваьле сагӀа кхета. Дала сагӀа долда. Мухьаммад, АллахӀа мит, Башир, йист ма хиннабий укхаза хӀаьта, тхоашта кроскет даь долан да, е тха даь веший сесаг йолан да, йист хила чам ба са. Укхаза хьа мел веначун Дала къоабал долда шун, Дала могаш-маьрша леладолда шо. Укханни аьлар, дий хьона, камаьрша хилар а, Даьла къинар ламаз дар, марха дар, дале а, дийце а, дий хьона, камаьрша саг ма яр ер. ТӀом хинна Ӏобаьхкачул тӀехьагӀа со Фрунзе деша вагӀар со, тхона хьехар цхьа Ӏабдусалам вар, вена Ӏабдусалам. Даь-веший хьунгаш тайпа нах дукха бах цу Алмата. Ераш а, е Умат-Кирий цу хана дийна вар, Умат-Кирий, Молтхан, акхар дезал зӀамига даь бар цу хана. Алмата Ӏобаьхкачул тӀехьагӀа тха тайпан нах, аз бувцар бувцац, тха тайпан боацаш а нах, дий хьона, е дукха хилар, е камаьрша хилара, дий хьона, даим, дий хьона, акхарца чу ма латтар. Дика саг яр ер Молтхан. Ламаз-марха дар укхун, бусалба нах безаш яр ер, елен яр ер, Даьла духьа йолаш яр ер. ЛадувгӀара баркал хилда шоана, Дала массане къоабал долда шун. الله، الله. إلا الله.